Nyob zoo na cov phooj ywg na, hnub no peb ua qhob piaj noj na. Coj nej los saib hais tias cov qhob piaj yuav tov li cas rau li cas thiaj tov tau qab. Cov qhob piaj nws thiaj li qab, cov qhob piaj ua tau qhob piaj li cas tau qhob piaj thiaj tau qhob piaj noj. Cov qhob piaj zoo li no na. Cov dej yuav npaum, rau dej kom npaum li no ces nej mam coj los tov li no. Ces ob tug hluas nkauj no ua qhob piaj rau peb noj na. Tiv tom tau tib si. Tiv tom tau tib si, tib si mas. Tov muab dej no tov kom dej txaus txaus tso na. Thaim video ho. Ib chim mam li loo. Tsis ntawd ib pliag kuv mam laib xaum rau lawv saib lawv tau qhia lawv ua qhob piaj noj. Ok, nyob zoo na cov me phooj ywg na, tam sim no mas peb coj los hlais lawm na, ua tau tag los peb coj los hlais noj xwb. Coj los hlais li no ces coj los hau noj na. Koj saib mas, hlais li no na. Hlais li no, koj saib na. Hlais tau li no na. Ua qhob piaj mas ua li no, pas tas ces hlab tag ces los hlais li no na, tam sim no na. Ces ib tug ho los luam li no. Ces lus coj los luam li no ua ntej na, ces ib yam li koj hlab tau tas na yom. Koj hlab tau tag ces koj muab coj los hlab rau rau tag ces tau ib phiab li no. Tau ib phiab li no, ces koj mam coj los luam li no na, luam li tus ntawm no luam na. Luam li no. Ces koj mam los muab cov ntawm no, muab cov peeb coj los no ces koj mam muab cov no coj los puab puab li no. Ces koj mam li luam li no. Muab tes ua li no na. Tas ces muab lub lam fwj coj los luam li no na. Ces tus noob no los tus phij no, tus noob los tus phij. Tag nyub me ntsis os. Tas ces thiab no ces ib tug tas ces ib tug hlais li no na. Koj saib mas ib tug tod nws luam tag ces coj los rau tus no hlais li no. Coj rau tus no hlais li no ces tus no mam muab peeb ua li ntawd. ทำอะไรครับ ทำอะไรเนี่ย Lawv hu li cas a? Lawv hu lus Thaib hais li cas? Ua dab tsi los? Lawv tias ua dab tsi no. Lus Thaib lawv hu cas? Cov no na. Kuv cab no. Kuv yog kuv cab os. Ces tus ib tug luam, ib tug luam ho ib tug hlais na, thib no na. Ob tug nyob ua ke no, ib tug luam ho ib tug hlais na. Coj nej mus ua qhov piaj no. Thib no ces kib cov kua txob no na. Cov kua txob no yog cov yuav rau qhov piaj noj na. Saib os, nws kib cov kua txob no no na. Kua txob no mas qab kawg li os, tab sis ua cov kua nyiav tas. Qab kawg sis ua cov kua nyiav tas. Tsis tuav los tsis pom tuav kua txob, tus kib los kib kua nyiav tas cov. Txoj kev kom xov tooj nkaus na, tib kua nyiav na. Tus kua txob mas kib kom dag li no na, qhej thiab kua txob los sib xyaw li no na. Ces los rau tus no ces tab tom tuav dab tsi tus no na? Tab tom tuav xoob tam no. Tab tom tuav xoob tam puas yog? Tuav xoob tam no, tuav mab qhwv thej. Los. Thib no ces coj los hau li no. Thib no, thib no coj los hau li no. Ces muab cov no, ces coj los hau. Los hau li no. Muab hau li no ces kom nws npau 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 li no. Ces nws nyob twj ywm ces kom npau npau no. Saib mas tab tom npau npau li no no. Ces muab nqaij muab no coj los sib xyaw ces. Ok, tau lawm, ib tug rau siab noj ib tug txawm rau siab tuav qaub os. Saib na, peb cov qhob piaj na, tau ib tag qhob piaj li no na. Tau ib tag qhob piaj li no. Ntau li ntau. Cov no ces yog kua txob kib os, cov no na, cov no yog kua txob kib. Nim ces peb tau ib tag no. Koj sim noj kom qab rau lawv saib os. Noj kom qab rau lawv saib. Qab tiag, tus no yog tus, nws yog tus ua cov qhob piaj no kiag. Qab heev li os tus no. Qab, koj saib mas, ib tug yeej tab tom tuav xoob tam na, tab tom tam xoob na.